Khoh le gu lhang lang ahilou le chapang lang ho chu ipi thupi ham, ipi seikhom nem ti jong hetlou lai mai thei jeh chun. Tuni lha i thupi u chu le, Pathen lungdei lam nahi, ti ahi. Boncha ken Pathen lungdei lam nahi, ga tiu te. Oh, kipa um e, tamtah vei jong chu ka ga seisah ngam poi e. Khatvei kilul dihna, Pathen lungdei lam nahi. I kam a ima tah in jong thupi hi seidoh teng le hin, i lunga hi kichin ahi. Hijeh chun mi jousen program jong i mu lou diu ahi chun, Pathen lungdei lam nahi ti hi tuni lha phat a i seidoh diu ahi jeh chun, Pathen thu in ga lut jeng u hitin, Luke sut Kipana Thupha bung 1 chang 30. Bung 1 chang 1 na kona chang 28 chan hi kan sim ding ahi je. Ana ngai jui te. Luke sut Kipana Thupha. Boncha ken Bible kichoi jousen ana ve u te. Luke sut Kipana Thupha bung 1 chang 26 ma kon in sim pan ing jong kate. Chuin alha gupna in, Pathen a konin Gabriel vantil chu Galilee gama khopi khat, Nazareth atiuva chun nungah thengtah khat henga akisolin, nungah theng chu David son, amin Joseph kitipa jihon ahin, hiche nungah theng min chu Mariam ahi. Chuin amanu henga vantil chu alunin ajah a, Chibai, sah chungnungnu, Pakaiyin naumpi, numei lah a nunnom nahi, ati. Athutheng isimdoh chu thuneipan avel a iphattheiboh piu hen lang. Ithupi ma bang uva laiya iga seidoh ma bang uva chu, Chibai, chibai, sah chungnungnu, Pakaiyin naumpi, numei lah a nunnom nahi. Chule aban jong chu gasimdoh pai kit leu te, kan lah sao ding jeh chun. Chang 29, chuin amanun, ama mu phatnin, alunggim lheh jengin, alungthim itobang chibai bohna ahitadem, atin ahi. Hiche thu Lhagao Thenga kona, Gabriel vantil a kona ajah phatnin, mi chun Pathen ogit jah ding, ahilouleh vantil ho ogit jah ding kiti chu kichatna jong um a, kipana jong um ahin. Ahinla hiche lai dinmun tah hi Mariam jong hin, ole, kachunga gitlouna thu, vangsetna thu khat jong hung lhung ding ahi tia, kichatna jat chom chom, mixed feeling iti diu ham, kipana hidem o, lunggimna hijing dem ti lunggel anei in ahi. Chuin vantil chun amanu jah a, Kicha hih in, Mariam, ijeh inem itile, Pathen lungdei lam nahi. Hiche lai, Gabriel vantil chun ahoulimpi chun, Mariam chu nasatah a kicha in ahi. Ajeh chu mihem khat hina hi, Pathen vantil in, Pathen ocheng jah ding kiti chu mihem chu lhinna umlou hin, chonsetna ahilouleh hitia chu kidihlouna um jing, mihem lungput khat chu Pathen o ajah a chu, o, itobang thu hitadem kachunga hi, ipi thu hung lhung ding hitam, kichatna hidam, vangsetna thu hiding ham ti hi, amaisu a jong chu, Mariam maisu a jong chu kilang a, kichatah a hinkho amanpa chu hiche vantil chu, Kicha hih in. Ijeh inem itile Pathen lungdei lam nahi. Hijeh in tujan phat in kasopite ho, mi jouse hi, ahilouleh hung kikhom ho jouse hi, nangma dingin jong Pathen thu seina, ahilouleh Pathen kamcheng hi aume. Pathen in nangma jah dingin jong thucheng seidohsa asei ding aume. Hiche jeh chun kasopite ho, Pathen a kona ocheng nangma dinga kiseina jah ding chu kipana hinante. Ole nakana ding ahidei. Hiche jeh hin Mariam jong hi kichatah a Pathen, Gabriel vantil, ahilouleh Pathen solchah ho kamcheng chu angai a, itobang tadem o. Ahilouleh kachonsetna, kadihlouna, ahilouleh ipi ham thil phalou khat toh jong kachunga chu jeng ding tam, Pathen thu hung lhun jeng hi ti hi kichatna adima alunggel chu kisunem ahi chu. Tuni kho a jong hi kasopite ho, nangma dinga jong Pathen in akam akehna ding aumin ahi. Pathen thucheng aumin ahi. Hijeh chun ajol a kichatna thu ahilouna dingin, ajol a ikana diu thu ahilouna dingin na, tuni lhah phat na hin Pathen thu hi phatecha ngai dingin ikitem hoi ahi. Amasapen a hin, tujan phat na ithupiu isei doh ma bang uva hin, Pathen lungdeilam nahi. Mariam a dinga hichan geicha kipana chungnung thil dang umtalou ahi. Ajeh chu, mihem khat hina hin, napa lungdei nahi, nanu lungdei nahi, nahoubung mi lungdei nahi, na lecturer pu lungdei nahi, alou na office a, na officer pu, na boss pu lungdei nahi, min ati le bon ichan geicha mi kipah ajam na. Ahile tujan phat na Pathen lungdeilam nahi, tia thucheng kija chu ichan geicha Mariam a dinga kipa thanom um hitadem. Ahinla hiche ahung chan thei pa jong chu olcha in seidoh diu ahi. Bible hi abul a kon in veleu kasopite ho. Amalang chu vetna ahile, Noah hinkho imu uvin ahi. Genesis bung 6 chang 8 na chun veleu, ahivangin Pakai mitmun Noah chu lunglhaina ana changin ahi. Noah chu midang ho jouse sanga chun lunglhaina ana change ti hi Pathen thu in imu uvin ahi. Aban kit chu veleu hen. Pathen mi manchah ho, ana khang chesa a Pathen min mi ana deilhen ho chu ipi ati em ti iga seidoh diu kanom in ahi. Anina chu vekit leu hen Job jong chu imu uvin ahi. Satan jah a Pathen chun asei ahi. Mi kitah Pathen ginga chule aselam nungsun jing ama tobang aum dem ati chu. Hichan geicha Pathen in Satan koma jong chu, Satan chu question abol a, hiche vannoi leiset a ama tobanga setna lang nungsun a kitah tah a Pathen a dinga hinkho mang um dem. Hichan geicha chu Pathen in asun in ahi. Aban chu vekit leu hen, Joseph hinkho chu vekit leu hen. Pakaiyin Joseph aumpi jingin, achunga khotona anei jinge. Genesis bung 29, chang 21 chu veleu hen. Joseph Pathen in angailut dan, akhoto dan chu imu uvin ahi. Aban chu vekit leu hen Mose jong chu Pathen manchah khat ahi kit in ahi. Pakaiyin Joseph aumpi jinge, hello, sorry. Mose chu veleu hen. Ahinla nangman keima hi namina kahetsa nahinai, chujongle nangman keima lunglhaina namunai nati. Hiche hi Mose in Pakai kamcheng, ama chunga lunglhaina amu dan ho, ichan geicha Pathen in akipapi a alunglhaipi ham. Samuel chu vekit leu hen. Samuel vang chu tahsa le Pakai dei milim, mihem dei jeh in ahung khangtouvin ahi, ati in ahi Pathen thu. David jong chutima chun ama chu Pathen mitmun deina amun kiti in ahi. Pathen lungdei leng ho lah a jong chun. Ahinla hiche lai ho jouse chu kahin simsuh, kahin simsuh in. Hitobanga Pathen in amanchah a, hitobanga Pathen in nadop sanga, thempu ham, ahilou themgao ham, leng ham, jat chom chom Pathen in mi manchah ho chu athusim ho, kitahna langa, ahilou le Pathen ginna lama jat chom chom kahin vetsuh, kahin vetsuh. Ahilou koimacha hi sah chungnung kiti a, sah chungnung hina bana Pathen lungdei lam nahi, sah chungnung title a kona hiche Pathen lungdei lam nahi ti koimacha hi title nachang jou lou pi chu kasopite ho. Hiche hin Pathen hin amite Israel mite chu tahsa gama avaihom diu, apuitup diu, alama kamcheng hom jah ding themgao jat chom chom ho jouse chu mi alhena, ama khu lah thei doh mai, ama khu manchah thei doh mai tia ama chun deisahna nanei soh hile namangchan e. Ahile chu jouse chu tahsa in khodol a dinga kipuijangna dinga mi ana manchah ahin. Ahinla tujan phat nai Pathen lungdeilam nahi tia thucheng janu Miriam hi lhagao hinkhoa vaimang masa ho nang le keima dinga eivetup diu leng hung pengdohna thei ding mi khat, minu khat ahi thei nia chu. Mi dang dang ho leng masa ho Solomon ahin, David ahin, ahilouleh Job ahin, Pathen mi manchah nasatah tah ho jouse sanga chungnung joh a sah chungnung nu, highly favored, deisahna chang mong mong tin ahi kasopite ho. Hiche chu ipi dia kiseidoh a Pathen lungdeilam nahi kitidoh them tile, tuni hin Pathen hin tahsa hinkhoa gam le go muna dinga Israel ten gal nasatna leng natundoh peh ho sanga hin lhagao gam suhdam peh thei dinga mi amanchah ding ho hi sah chungnung Pathen lungdeilam chang ahiuve ti hi imudoh uvin ahi kasopite ho. Hijeh chun tu gam a iboinau isei ma bang Manipur gam jong iboipi uve. Bu ineh jongle ibu neh lai uvin, athu ingai uvin, thusim jong ingai uvin, YouTube channel a news jong ingai uvin ahi. Isei ma bang uva, mihem tampin tahsa gam a gam chuna, gam delna ding ham khat, itahsa pumpi, lungthim pumpi, athupi pen a kikoi ja, ilung jong kichan, ihinkho jong, igam jong kichan ngam ahi chu na. Ahinla hiche lai dinmun chun highly favored, sah chungnung ichang jouna diuve. Tahsa gam ichu jeng lai uva, lhagao gam a vaimang ahinla gammang tasa, lhagao a thi tasa, lhagao a soh a kitolmang miho chu Pathen lungdei achang jou mong nadiuve ti pa hi nangman jong kasopite hon ilungthim cheh uva igel diu kanom in ahi. Chujongle isei jiuvin. Tuni lhan jong isei uvin. Jing jongle isei kit diu. Ikinman u anopmona ding pentah chu Manipur gam geldoh jing u ti kitiu ahi na. Gam boina geldoh jing diu hin. Tuhin TBL kha je. Gam boina gel gel jeng pa uva dinga chun donation bol u ti ti a jongle. Anop dan dan houbung hon soma khat kipesa bai khencha an tudoh a la bai na. Na lungthim na boipi pi chu kha je, kei jong TBL sum adong e, keima jong, keima private tai 1000, 2000 pang kite koima te. I lungthim uva, i boipi uva, lhagao gam a i che, i an neh diu jong tuimo le uva hinkho i man u chu la. Koi ham TBL hon sum adong in langa ho dinga, ka lungthim a ka pohnatna jeh in, ka tho jou tapoi, keima 1000 beh nung pang kate, ti ngam a nom uva. Chuchu i seidoh jou lou diu va, lungthim a pohgih kiti ti jong chu lap lou pi chu. Athu keuva kingailut kiti lap lou pi chu. Lungthim a gel maimai ja thilbol jong lap lou pi chu. Hijeh chun tuni kho a hi, nang le kei ja dingin puldou jo hite kasopite ho. Lhagao gam a ichan geija na insung mi tolmang a um hita. Tahsa gam a imin a in lou achan pa thupi lou pi chu. Ahinla nangman na tahsa in jong chan deh lou hi vang lhagao gam a ichan geija hi sohchang hinkho, insung uva hinkho iman hitam ti pa jong hi nasatah a ingaito lou le, Pathen lungdeilam chan kha ding chu thil hahsa ahi. Hijeh chun tuni kho hin Miriam hinkho chu veleu chun, mihem khat tulai society le tilai society dungdol a chu lah ding hen lang le, Pathen kijilna incarnation, mihem a ahung kijilna dinga, mi numei khat pasal khat kiholna ding hen lang le, aseithem abolthei aching kiholna hen lang le, tulai bang bang a hi Miriam hung chan ding chu thil hahsa tah ahi. Ahinla Pathen in Miriam hinkho hi phat sot tah a kona ana vetchil jing chu. Ahinla mihon ahin hetdohna, ahinla Joseph aman ahung kihetdohna chu chom, phat itih chan nung ham jouva bou hi Pathen lungdeilam nahi hung kiti chu. Agasei nia aumchan aphat jeh a Pathen lungdeilam nahi ati lou pi chu. Ahinla Pathen thilgon pa chu sotna kona ana um jingsa chu. Mite hiche Eden chonsetna kona lhatdoh dinga, hiche Pathen thilgon pa chu, hiche thempu ho kamcheng jong athip nungsang, ahilouleh themgao ho kamcheng jong athip nungsang, hiche silent period sautah ahung che nungsang ahi. Pathen thilgon pa chu kitang deh lou chu. Akitang deh lou jeh a chu, Miriam hi Pathen in mi chu ana vetching jing jeh chun, Pathen lungdei, hiche nungah theng Miriam. Miriam chu hiche lai kho Nazareth kho chun athupi pen e, ahaosapu chanu ahi kiti naisai lon. Ahinla akihet theina chu ipi ham tile, nungah thengtah Miriam akiti chu la. Hiche a title thengtah hinkho amanpa chu, hiche chu Pathen mitmu a mi jouse sanga sah chungnung nu achan thei in ahi. Hichun tuni kho hin kasopite, mihem khat vang chu athupi ding khat, mi manchah ding kikhenna muna chu, ka title jong min avet ding, khosung houbung sunga jong ichan geiya sum le pai ja participation, ahilouleh keiman pan kalam ti pa jong min eivet ding, ka inchen ka lou chen jong avet ding, hina, jat chom chom a miho vet, miho examination, miho kholchilna hi kachan jou teng le bou chun, o, ama lhing e kiti ding ahi. Ahinla tuni kho a vang hi kasei ma banga, miho mupa khu talouva, Pathen in aguhcha hinkho iman pau, ana man pau, avet lhih jing jing pa khu thupi jo ahi. Hichun mihon ana gel phah lou pen nu chu, Miriam chu, sah chungnung nu Pathen lungdeilam chang thei chu tabang chu. Mihon ana judge lou pa, mihon athupi pi laija Jerusalem khopi dunga la bol thei thei ho. Achenna hilou jat chom chom mi haosa kitetna mun hiche lai lah ho chu mihon ana ve le le ve tau. Ahi jeng vanga Jesu Christa hung penna ding phat le Pathen in hiche Nazareth kho miho gel, ahilou itia thilpha soh ngai jam, hiche miho deilou khopi khat na hiche lai muna, o, Jesu Christa hung penna dinga minu ahilouleh mipa tahsa hinkho dol a Joseph le Miriam chenna kho ana kha ahi. Hichun Miriam hi ajipa dinga akitah jingna, ahilouleh ajiholpa Joseph a dinga akitah jing pa hi tekah nomna Pathen in thu hin anei chu kasopite ho. Mi khat ji ding kahi tia nungah hinkho aman hija, hiche ajipa dinga thengtah le kitah tah hinkho aman pa chu, hiche thusim chu akhoh le miho ngaito dinga, Joseph le Miriam thusim kah le le a ngaito diu chu. Ahinla kitah tah a, hiche Joseph a dinga hinkho aman a, tahsa hinkho chonna dol a thengtah hinkho aman pa ho, Pathen toh jong thusim ana sutkhom chu Pathen loupina chang hen lang. Hichun tuni kho a kasopite ho, Pathen toh na thusim sutkhom dan, Pathen toh kingailutna hinkho thusim na sutkhom dan hi, Pathen a dinga, Christa dinga thenna hinkho ichan geija mang nahi hinam, tun kingaito in kasopite. Na mimal hinkho in kingaito in. Nang jong Christian khat nahi a, na mimal hinkho a hi Christian khat nahi a, Pathen jong nahet ding, ahilouleh Pathen jong na lunggel a kilang jing ding jong chu tahsan umtah ahi. Ahinla tulai hinkho isei ma bang uva hi, abon cheh a world of business. Vannoi leiset hi sum le pai muna ding hi tahtah jat chom chom a hitia chu, mi boi jing jeng a jat chom chom a hitia hi, kitet tho a lhai suh lhai to a hinkho iman lai tah uva hin kasopite ho, vangset umtah khat chu, houin sung jeng a jong ki busy ta chu na. Vangset um dan chu. Houin kai phat chomcha sung seh seh jeng a chu Pathen lungdei lam kihi jou talou pi chu la. I lungthim pumpi hoilam khat katohna mun ham, hoilam khat a iti dem ti ahi. Hitobang dinmun a hi Pathen houin theng sunga jong hinkho iman tau chu le. Hijeh a na mimal hinkho pa hi Pathen kingaito tan. Nungah lang hin, nupi lang hin, ahilouleh minu mipa te lang jong, tila chu isei ma bang houin sung kiti a chu koima chan kihou ngam lou ahin. Tua hi miho atoukhompi ho kihou ngam le kihou ngam lou pa chu lou. Akhoh lou ilam a lamkai pu kei ham khat jong chun phone call hung ngai le houin sunga mi kaga hou ngam ta chu la. Hiche chu Pathen toh ka love story chu hoi na dem na. Ka mimal hinkho jong chu keiman kakihet ngai chu. Kakiboisah dan dan chu. Hitobanga boi kahi a. Houin sung jeng a phat chomcha ka phone toh kakikhen thei lou la. Houin a chu hung da jing tauvang. Mitheng lou ho, Pathen lungdei lou ho chu. Tamtah kikhop sanga thum le li ataokhom a hiche muna chu Pathen keima toh um nai ti chu le. Hichan geija boina hinkho inei uva. Tilai Christmas man dan u toh kitoh talou pi chu. Hiche lai khosung le le a jong. Excuse jong kihou momo ta kham kham a. Neocha cha natoh hon katoh nang kaboi je. Ahilouleh government a natoh hon. Boi, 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 boi jeh a Sunday ni jong le Pathen houna ding phat anei talou chu. A government in a duty impose abolna khen a jong aman excuse akilah kit na, Pathen houna ding phat anei talou na. Hijeh a tu khang hi lhahnemna khang hi chu. Kaltouna khang hilou pi chu, lhagao khang jong hitalou pi chu. Kaseidoh nom. Lhahnemna khang mong mong ta. Lhahnem ding, pullha ding, houbung khang jong kichai ding. Hichea lhahnemna sunga jong ading jang teitei houbung chu kila ding chu le. Iboi ji dan dan kasei ma banga hi, ihouin kai jong hi. Hijeh in tua kona hin aboi behseh ho na. Hiche phat chomcha houin sunga kikhopna, apatna kona jona apang theilou ding. Ahilouleh pamlang toh sunglang kop toh, ahileh tia chet bol a hung ho jong chu. Pathen in ken kamu lou va, houbung lamkai kamu lou va, hiche ho chu amu soh hile ja. Hiche ho jeh a chu disqualify hi jiu chu. Hoilang khat a thupi tah Pathen thu kasei a, hoilang khat a vahchoi la kasah vang a chu, mihon eimuna platform pa chu min eimu ja, mihon eimu louna muna thil kabol pa chu Pathen amu ja, hiche lai point a chu kei ka fail ji chu le. Hijeh in imimal Pathen ibelnau pa hi athah in redefine, athah a kikhol chil diu, ahileh iti kajih am kahinkho thusim, ahileh iti ka iman explain kabol am hiche jouse chu athah a, dih a dih hem, tin phatechan nakikhol chen ken kasopite ho. Aban kit na chun, na insung jong chun Pathen lhunna theina, Pathen vailhunpi thei insung hi mong mong ahi na. Tulai hi Christmas hung hile mi jousen star jong itauvin decoration jong bol jiuvin. Pa Chani te houna thusim khat gasei inge kati. Apa hin decoration abol le tulai hi Christmas tree atung uvin. Box tampi akeu ho khu decorate abol uva, a color papers ho a khu color chom chom ho. Atom chalsel uva hoitah tah chu hiche leitol a Christmas tree sem lou set gimset. Jan ahi phat in achapa chun, "He pa, ilup diu hita le ve, tilai a gift box ho khu ichoi lut lou le jan te namang kha lou dam," ati. Achapa chun, "Ahipoi boi, hiche ho khu just decorated box na, asunga imacha umlou, koimacha nagu ponte," ati. Tulai Christian tampi just like a decorated box. Apolang kichun namsel asunga hi imacha availhung lou, imacha kichun tha lou Christian tampi kimu. Hijeh a hi kasopite ho, Pathen lungdei lam, Pathen kipana lam a hi, Pathen kihou kha thei lou chu. Hijeh in iman sot chan uva nakhop tah chu Christmas man jong chu na. Nalam jong nakhop tah, kum masa a nabol ngai ngai nabol ahi jeh a chu mepi beihel a nabol jeh a nakhop jong nakhop hita chu la. Ahinla kasopite ho, asunga hiche box kichunna sunga chun sana um hen lang le alul pa chu, hiche akoipa jong chu het ding jeh a. Tua hi nangman jong hiche box keu asunga imacha umlou, apo kijem hoisel ahi jeh a chu, apo jep hoina dinga chu sum asang asang kipai a hinkho kimang a. Hinla asunga kachun tha ding pa Jesu Christa hi ana lut kha ji lou ahi chu. Hijeh in tujan phat hin vang kasopite ho, nangma jong box kichun hoisel a akeu hilou ding, asunga Jesu Christa thilpeh loupi tah, Jesu Christa a dinga goulou tah hi dingin joh hi ikitem kit uvin ahi. Aban chu kit leu, hinkho hin kipa theilouna kinei jin a, ken jong kipa theilouna, ahilou le lungcham kimlouna jong kanei jin, nahon jong nanei diu, na mimal hinkho uva, society level a jong hinkho nanei a, kicham kimlouna hinkho nei diu katahsan. Hitobang ho, Christmas laiya jong kipah theilou, New Year jong damsel a mu a kipah theilou, hiche ho chu itobang ham itiuva ahile, veleu hen, keima thu het kasei pon, Bible thu kasei ding ahin. Hiche leng masapen, Israel te leng masapen Saul khu Pathen lungdeilou lama ahung chalhoh phat na khun, Pathen in Samuel asol a, ama khel dinga David thao aganusah tah chu. Ama khel dinga Pathen dei kahi tapoi ti akihet nia kona khu kipah thei talou pi chu. Akipah lou dan dan chu Ahilouleh a insunga David jeng jong chu adouva tha le mat dinga abol jinga, hiche Saul hinkho chu kipah ahin um talou chu Pathen lungdei louva achon akihet nikho a kona khu. Ahile Pathen in ama khel ding leng atung e ti akihetna kona kipah thei himhim talou, kipana in dalha tah chu na. Hijeh in tobanga kipah theilou hinkho mang ho jouse chu phatechan kigol, kigel phat in kasopite. Ajole Christian nahi sunga jong hi Pathen lhagao dalha Christian nahi kha jing am, achuti jeh a nakipah theilou nahi thei nase. Leng ahi sunga aleng hina kilahdoh, lenga chu pang jing nalai chu ahivang, aleng ahi sunga ahina ho Pathen in alahdoh peh phat a kipah thei talou pi chu. Nang jong Christian nahi sunga jong Christa lhagao kilahdoh peh Christian nahi a le iti man nakipah diu kasopi. Le tujan phat na hin keima jeng tah jong hi Pathen lungdei lam kahi tia Pathen in awsang tah a eisei theina, eikou theina ding ahi. Ahilou Pathen Jesu Christa vailhun thei kahina ding ahi. Keima jong kahinkho man hi Pathen lungdei lam kahisah angai je. Pathen khutna kakipehdoh angai je. Ahile Pathen a dinga hi keima jong nasatah a hi kikhel na kanei ngai je ti ahi. Nang le kei jong hi Pathen lungdei lam hi dinga hi Pathen lungdei ahi nai je. Hijeh in eiho jouse vang chu idihnau jeh a hi Pathen lungdei lam chang jou ding hipouvin ahi. Ahilouleh thilpha bol jeh uva hi chang jou ding hipouve. Ana tujan phat na hi nang le kei hi Pathen lungdei lam hitheinau chonsetna nanei jeh a chu Pathen in michonse ho chonsetna ngaidam dinga nang le kei eidei pa khu Pathen in nang le kei jong eidei ding. Hijeh chun ithinnau a Mary banga ithin jeh a Pathen lungdei lam chu chang jou ding hitapouvin ahi. Hijeng jongle nang le kei a dingin Pathen lungdei lam hina dingin tonggimte le pohgihte kahenga hung un. Ipohgihnau, ichonsetna ho, itohgimnau jouse puma Pathen in eikounau, hiche Pathen henga kiseiphah ding, kikhel dinga eikouna pa khu Pathen lungdei lam ichannau jeh chun, hiche kouna ogih pa khu ngai puma keima jong Pathen lungdei lam hing kate, Christa kalamto theina ding tia tujan phat na kihilnau Pathen in ajat jat eimalsom tin asei kit uva.